Epke Zonderland hat dizze wike in punt achter syn glânsrike turnkarriêre set. 17 jier lang wie hy dei yn, dei út yn de turnhal te finen om de rekstok syn domein te meitsjen yn de hiele wrâld. Dat slagge mei hurd wurkjen, trochsettingsfermogen en in grut talint. Oan de begjin fan syn Olympyske karriêre folgen we Epke in jier lang. Dy dokumintêre kin je no wer werom sjen. De wei nei syn earste Olympyske Spelen begûn yn Stuttgart op it WK. Op 4 septimber 2007. Ja, dat is echt ongelooflijk. De enige Nederlander op dit moment die erheen keert. Dat is echt, dat ik het dan binnen, dat is echt apart. Epke Zonderland, 22 jier, de jongste fan fjouwer. Hy set yn septimber 2007 in unike prestaasje del. Hy is de earste Nederlânske manlike turner dy't sûnt 1928 kwalifisearre is foar de Olympyske Spelen. De blydskip is grut. We treffe Epke foar it earst yn juny, 2 moanne foar it WK yn Stuttgart. Dêr wurde de tickets foar Peking ferdield. Tegearre mei broer Herre traint Epke sa'n 30 oeren yn 'e wike, mei dat iene grutte doel. Mar de konkurrinsje is grut. Noch twa oare turners komme yn oanmerking. Jeffrey Wammes, mearkamper lykas Epke, en ringenspesjalist Yuri van Gelder. Dus ik tink omdat it dus trije kanshawwers binne dy't nou, reedlik oan de gewaach binne, soe it ûngefear ja, ien tredde, dus 23% kâns hawwe. Dat tink ik ûngefear. Dus er moet nog heel wat gebeuren. Wil je in Stuttgart dus bij de beste 10 kunnen blijven eindigen en dan ook ruimschoots bij de beste 10. Dus ja, je gaat naar de Olympische Spelen of je gaat er niet heen, hè? Augustus. De spanning rint op. It WK komt tichterby. Mar it rint noch net echt. Ja, ik hie in probleempje mei de fluchteleminten. Want foarige wike wiene we yn Spanje. En dêr hawwe se oare merktoestellen fan it WK. Dus it wie wol fijn dat we dêrop koene trainen om even oan te wennen. En dan tocht ik, no doch ik myn oefening wol even. Mar ja, dat fluchtelement dat giet dan wer oars, omdat dit is wer in oar merk. Dus ja, dat lukte der gewoan net. It komt hiel presys, omdat ik doch twa fluchtelementen achter elkoar. Dus ik pak se wol elke kear de earste, dat is gjin probleem. Mar ik moat him op in goede manier pakke. Myn skouder moat gewoan de hoek moat gewoan moai rjocht wêze, sis mar. Dus net te folle sa. En ik pak him no wat te folle op dizze manier, wêrtroch't de folle snelheid ferliest. Dus ja, dan kinst dy twadde net derachteroan meitsje. Dus ja, dêrtroch lukte hy net. Ja. Mar ja, dat is wol, toch wol jammer, witst, want it giet sa lekker en dan wolst gewoan even wer dyn oefening dwaan en dan moatst wer in stapje werom. Dus, ja, dan bist in perfeksjonist en dan baalst as in stekker. Ja, op dat momint sels wol ynderdaad, want it is no noch 2 wiken natuerlik. Dus no is it, wolst eigentlik de puntjes op de i sette en net mear traine op fouten dy't der noch yn sitte, sis mar. En ja, dy fout sit der hjoed yn ieder gefal noch yn. En it is net sa dat hy deryn bliuwt, want as ik iemand troch ha hoe ik mear mei dwaan, dan is dy fout der sa wer út. Broer Herre is ek lid fan it Nederlânsk turnteam en is wichtich foar Epke. De jonges traine altyd tegearre. Dat hy gewoan hjir altyd by de training is. En dat hy ja, gewoan in trainingsmaatje op dy manier natuerlik is, is it ek gewoan in help en in stimulans foar my. Dus ja, op meardere dingen kin hy my helpe. Ja, ik train 30 oeren mei Epke yn de wike. Ik wenje ek noch mei him yn in flatsje. Ja. It is dat it hiele lytse dingen binne. Ik, ik wit hoe't hy sich fielt en ik kin, ik kin tink toch noch wat, wat oanfolje yn, ja, yn dy mix. Ik ha ek faak it gefoel dat ik wat in twadde tinker achter him bin. Fan ik, dat Epke docht syn dingen en ik bin der ek mei beuzich. Hy moat der wol by bliuwe it kommende jier. Ja, eigenlik wol. Hy, ja, ja, ynderdaad. Hy moat wol lekker trochsette. Dat is foar my gewoan ja, folle prettiger ynderdaad. En ja, dêr kin hy my seker noch wol by helpe. It is noait 100% seker dat it goed giet, mar gewoan de foarbereiding is gewoan prima. Dat kin net folle better, dus it soe goed moatte komme. Helemaal klear foar? Ja, ja seker. Ja, ik bin fit, dus it komt goed. Zeg ik tegen hem toen hij even kwam, dat het nou toch wel op is. En dat hij er nou wel even wakker moet worden, want anders dan is het klaar. Het werd steeds moeilijker voor het team. Maar ik denk dat ik daaruit ik wel een extra ja, strijdlust wer werom kreeg om ja, voor het team nog zo goed mogelijk te scoren. Wylst it WK dramatysk begjint, bart in wûnder. Epke nominearret him op namme foar Peking. Se kinne it hast net leauwe. As ik alle regeltjes naast elkaar leg en alle, overal ja op ingevuld heb, dan kan het niet anders zijn dat deze jongen naar de Olympische Spelen gaat. Ja, ongeloof. Het is gewoon nog echt ongeloof. Gewoon, de Sa was er best zo lang mee bezig en dat het nou in één keer lukt. Dat is echt zo raar. Dat is moeilijk te beseffen gewoon. Net te geloven. Geweldig dat dat gebeurt. Super. Tjok, hè? Tjok, op naar Peking. Wij gaan naar Peking. Die hebben de eerste salto's maken vroeger. Geeske die begon natuurlijk op de gymnastiek en nou, ik ben dan, kom daarna en ik ging al gauw mee met Geeske. En Johan en Epke, we zitten elke binnen 4-4, dus we volgen elkaar snel op. En ja, op een gegeven moment kwam Epke erbij, maar voordat hij bij de gymnastiek kwam, toen koerde hij eigenlijk alles al, want we hadden hem alles al geleerd in de tuin. Dus, ja. Ik geloof ik graag dat hun dingen ding en dat ik het nee ding. Maar het is ook zo dat mijn heit die ding ik wel eens ding ver en volgens mij toen wij dan het amper konden rennen. Als we dan in de stoel zitten en zo, dan gewoon voor zitten zijn. Nou, dan Denk erom, hè? even tegen de Deze stoel, kent het, het hart. Deze Maar dan ja, ja. Sano, en dan doen ze dat al je naai. Ja. En dat is leuk. Gewoon een wedstrijdje zijn, no? Want dat die altijd was. En ik dan als baby dan lag ze op de buik, no? En dan kon ik erbij liggen en dan voeten en handen omheen. Dat doen ze al je naai. Dat, en dat vond ik leuk. Ik ben de oudste, dus ik ben de eerste die op de gym ging. En toen gingen de jongens mij. Ja. Hoe wie dat om in zo'n turnfamilie op te groeien? Ja, leuk. We gingen mij zijn hand trainen. En, Maar waarom ben zij er nou wel echt met trok in en donet? Nou, ik ben op mijn, Ik leau dat ik 14 wie, bin ik nochal hurd fallen. En toen, toen koe ik in tiid net turnen en toen bin ik stopt. Mar ik wie net, ik, ja, ik wie ek dy, dy jonges dy, dy doare gewoan folle, folle mear. En ja, ik bin wat foarsichtiger. Dus ik, wie, ik, ik siet ek net sa oan de top as dat sy toen al sieten. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing. I'm getting Ja, het is echt leuk om te zien. Voornamelijk de eerste jaren. De wist eigenlijk, nou ja, Herre weet er nog aardig wat van, maar ik weet er zelf eigenlijk niks meer van. En dan zit het en dan herken ze weer dingen, maar ja, het is echt komisch. Gewoon. Het turnen bepaalde het ritme van het gezin, want ja, dat wie bepalend. Ik, nou, door de weekend natuurlijk, schuilen dat ritme. En, maar ik in de vakanties, weet ik zo. Ja, vrij hier eigenlijk nooit. Ik had ze dan per weekend net turnen, dan gingen ze vol een, nou ja, een rooster maar om wat krachtoefeningen te doen. Toen ik ongeveer Jochem had zien hier weer, toen gingen wij naar het buitenland voor wedstrijdjes of voor trainingsstages. En dan daar gingen mijn ouders voor mij. En dan gingen we met de caravan daarheen. Dus dan hier daar een plakje voor de ouders en het tinten mij voor ons. Een hele demonstratie, ja, opzetten met trainer Gerard Speerstra en de meerdere trainers die van de trampoline en van de famkes. En dan gingen we een paar campings in Nederland houden en een hele show, Jaan. En ja, het laatste hier, we spelen al een instrument, Epke, Johan en ik en Geeske ik. En toen gingen Epke, Johan en ik de openingstune. Die Blomke hier, die zit in de muziek, hier een tune maken. En die show begonnen we dan mijn openingstune, ja, dat die papa. Ja, wat heb je een ongelooflijk drukke jeugd gehad. Ja, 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 zo viel het net, maar ja, zo is het eigenlijk wel als we waarom shows wat we al hebben dienen inderdaad. Uiterst disciplineerde band. Nou, ze wisten waar ze mee bezig waren, dat zeker. En dat er wat gebeuren moet, nou ja, het komt net nooit aanwaaien. En ze hebben er en voor werkt. En dat dan het resultaat ik komt. En ik ben er sowieso ik al altijd trots op geweest dat drie jongens van één gezin die zitten dan in het Nederlandse team wat op een EK stiert. En dat 70% van de inbreng van dat team, dat het uit één gezin komt. Nou, daar is nooit net zo de nadruk op lijn, maar achteraf zei het, ja, dat werd toch wel heel specifiek. Ja. Goed zo, goed zo. Druk, drukken. Goed zo. Voel je het verschil al? Hij heeft dus vanaf het begin tot dat nou ja, bracht dat we hebben, wij ik nou ben en de oren jongens. En ja, daar heb ik wel een fanatieke en een ambitieuze trainer voor nodig. En nou, ik heb het geluk dat ik die op mijn zeg hier al heb van. Ons geheim is sowieso geweest dat we een groot vertrouwen hebben gehad in elkaar. En dat we dus elkaar zowel onze goede dingen als onze minder goede dingen naar elkaar toe hebben uitgesproken. En met elkaar hebben gezocht naar de oplossing voor het nog beter te laten gaan van het minder goede. En het nog beter laten gaan van het goede. Maar we hebben ook wel eens ruzie gehad. Nog steeds wel eens. Maar dan gaat de een die kant op en de ander gaat de andere kant op. En kijk, hoe meer ruzie je kunt maken, en als je het altijd kunt bijleggen, dan hoe beter de relatie ook blijft. We weer jonge jonkies en die zeiden altijd ja en amen. En nou ik we zelf ik nadenken van hoe kunnen we het nou het beste doen. En daar zit hij gewoon even ver. Dus dat is ook gewoon een reden waarom het nooit mis is gekomen. Sterker nog, het gaat heel iets beter. Nei it WK yn Stuttgart nimt de populariteit fan Epke ta. En dus ek sponsoring en media. Als je ziet wat deze beide mannen eh, moeten laten eh, voor de sport, wat ze ervoor moeten doen. Eh, en dan turnen en dan, en dan ook nog, en dan ook nog les nemen en werken. Mar hoe populêrder, hoe drokker. Nou, we gaan zo beginnen met een leren jasje. Nou, dat is wel wat, Epke. Ja, het zal geen nijf van mij, denk ik. Dus. En nu is het lekker wild. En dat wil ik wel zo bewaren, maar dan net even wat meer. Ja. En dat heb je niet. Dus Nee. Wat is swierder, in moarn traine of dit? De hele mee, dit dan is ik inderdaad ik wel zwier. Ja. Het is alle keer, het is heet het bezig eigenlijk om klaaien en weer posteren. En het is natuurlijk al een nij van mij. Dus ik, vooral is het heel moeilijk om spontaan dingen te doen. Gewoon dat gevoel daar. Snap je wat ik bedoel? Dat die arrogance. Die drokte het sil de komende tiid. Ik wil weer komen. Hoe worst dat in balans houden? Want ja, het gaat toch om het turnen. Eén ding wat al sowieso al something gaat scalen is dat ik ja, een soort van manager heb op dit moment. Dus een persoonlijk begeleider. Hoe ik maar wel eens nemen. En ja, die kent nou eigenlijk al zulke soort dingen die er op mij komen. Dus de media, maar ik sponsoring. Dat kan hij al lekker van mij handelen. En als ik, ik hoef er helemaal niet mee bezig te houden. Hij houdt me op de hichte, maar voor de rest ik heb al het contact ik via hem. En dat is ik wel nedig, want naast 30 uur trainen in de week studeert Epke ook nog geneeskunde. Een pittige combinatie. Ik ben vanmorgen om 8 uur begonnen met trainen. Tot 10 uur. Om 11 uur weer ik hier, tot die half jaar en dan meteen weer terug naar Heerenveen om weer te trainen. Oh, er zitten, kun je, kijk, moet eens kijken wat er vooruit gaat. 0 keer, 1 keer. Toen ik begon bij deze opleiding geneeskunde, toen ja, moest ik wel een beetje een evenwicht zoeken tussen rust en arbeid. En ja, toen die ik gewoon te vol. En het grote probleem wie ik dat ik te vaak op een del fly van Heerenveen naar Grins. Dus dat het gewoon de git volle energie in zitten. En Nou, tot Heerenveen, toen hè? uiteindelijk heb ik het de eerste periode nog wel kunnen redden. En de tweede periode kon ik weer het volledige programma doen. Maar waarom in mijn, maar in mijn holle houden dat gewoon het turnen het belangrijkste is. En ik, moet, ik wil wil eigenlijk voor zorgen dat ik net vermoeid raak. Dat ik gewoon wel volledig goed trainen. Krijg je daar begeleiding in of vind je dat al jezelf uit? Ja, dus eigenlijk vind ik het zelf uit. Het is wel zo, de coaches die merken gewoon dat ik wel een beetje vermoeid raak. En ja, die makkelijk wel die zijn dat ik ze mij. Dan, ja, dat, Dan dan loeken zij wel onder rem? Of zij, Eigenlijk wel, ja, ja. Voor in je neus en even gewoon zulke. Als ik al los heb, is alles een beetje nog. Nou, gaan we. Kijk. Het is strak. Je hoeft toch geen snotje erop te, je hoeft toch geen snotje erop de, op de, op de Nee, super, hoor. lijkt mij. Dus. Dus kijk dus wat monsters nam van de neus en van de kiel. En die hebben we dan daarop aangebracht, op die kweekplaat. En nou verspreid, om, ja, er binnen zoveel bacteriën, dan is het, dan kan ze eigenlijk niks zien. Dus nou, bij deze denk ik verspreiden we het over de plaat. En dan over een paar dagen dan kan je zien ja, wat er gebeurt. Dan groeien er waarschijnlijk bacteriën en dergelijke die ja, die normaal op die hest zitten. Hoe vier bist nou maar de studie, nou in Ier? Nou, ik ben aardig op bij. Op zich, ik heb van het, ik ben nou, nou, het laatste blok ben ik nog bezig met het eerste hier. En dan heb ik mijn propedeuse binnen. Ben je dan op schema? Ja, zeker. So then Epke Zonderland, the 21-year-old windsurfer from the Netherlands. And the way this final is going, you can't write him off either. Big Kovac keeps the swing. There's another one. Superb. Puts a full twist in the second. Put those two together, you get a heart attack. Unbelievable stuff. Big wind up. Stick it, go on. Yeah, super. Wonderful stuff. He's got such an approach. He really went for that. Just spectacular. It jier 2007 wie drok Zo, prima toch? en suksesfol. Ja, we gean natuerlik foar it goud, hè? Doorheffen, paar pasjes, rollen, doorheffen. Moet twee keer, dat is genoeg. Mar 2008 begjint net goed. Epke rekket blessearre oan syn skouder. Minstens seis wike achterstân rint hy op. En dat kin net. Peking is noch net wis. Der moat noch foarmbehâld toand wurde. In pear wiken lyn in senuwontsteking hân. En ja, dêr moat ik no de kommende wiken fan herstelle. En dan kin ik pas wer fanatyk traine. En op dit momint train ik twa oeren per dei om yn foarm te bliuwen. Mar ja, dy skouder moat ik echt probearje te ûntlêsten no. Jij geeft even weer aan hè, als je hem, als je hem voelt. Daar zit ik erop. Ja. Ja. We masseren nu de, de spieren wat uit. Hè, want uh, ja, goed, wat, wat, wat de jongens doen uh, is toch eigenlijk structureel overbelast hè, tijdens, uh, tijdens een training, tijdens een wedstrijd. En, en zij zitten zeker met bepaalde oefeningen in, in de ringen. Dan vragen ze beweging en bewegingsuitslagen. Ja, die kunnen wij niet maken. Hè. En op het moment dat, dat er toch vermoeidheid is of wat concentratieverlies, dan komen ze toch in houdingen terecht van ja, die wel heel belastend zijn voor het gewricht. Mar ik ha altyd leard, pyn is ho. Pijn is een signaal. Hè, en als fysiotherapeut zeg je ook altijd, daar moet je naar luisteren. Alleen op het moment dat je weet van oké, het, is, het, het, is pijnlijk, het is vervelend, maar het kan geen schade toebrengen aan, aan het gewricht, dan, dan mag je best wel daar een beetje wat soepeler mee omgaan. Alleen ja, dat is de, ja, het, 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 het smalle randje hè, waar, waar, waar een topsporter altijd op balanceert. Maar ja, van tevoren, als elke keer stopt, als er een beetje les ergens van is, dan komt het nooit verder, dat sowieso. 50 sprongetjes, bijna, bijna 50, De tiid dringt en dus siket Epke help by in Amerikaan, Bob Cooley. Dy hat oare tinkbylden en wurkwizen. I'm going to see if this arm can handle internal rotation. So now I'm going to internally rotate the arm as you bring it back. That's an intense stretch for the anterior delt pec here. Ja, dat was alles aan dwaan natuurlijk om zo snel mogelijk te herstellen. Dus ja, dan heb ik dat maar geprobeerd. En nou, wie weet zorgt het verder een snel herstel. Leaust yn him? Ja, nou, ik hie der yn it begjin wol muoite mei. Ik bin natuerlik ek genêskundestudint, dus reedlik wittenskiplik ynsteld. En ja, dat krige ik dêr net echt werom natuerlik, dy wittenskiplike ynstelling. En, dus ja, mar ja, natuerlik, ik ha der wol fertrouwen yn, want oars wie ik sowieso net west. En it hat hiel erch holpen dat der gewoan hiel folle positive reaksjes binne west fan oare topsporters. En ja, dat jout je wol hoop, ja. Make sure you're right on the bones because it always pushes right. En it helpt. Epke herstelt goed. Sels de bûnsarts is ferbjustere. Oké. Mag je even je armen zijwaarts boven je hoofd brengen? En dat is echt wel, ja, wel verbazingwekkend, zeg Ja, maar. zeker. Ja, ook op druk, ook strak. En ja, met de medische informatie die ik heb dan. Vind ik wel een goede ontwikkeling. Epke hat de schwung der wer yn. Mar dan is der wer min nijs. Dat wie justerjûn. Doe waard ik opbelle troch Henk Kort fan it bûnsburo. Mei de meidieling dat ik net yn it EK-team sit. Wat is dan dyn earste reaksje? Ja, de earste reaksje, ik tink metien oan myn foarmbehâldmomint. Want ja, dat EK dat wie foar my eigentlik it momint wêrop't ik foarmbehâld koe toane foar de Olympyske Spelen. Coach Speerstra fynt it in ûnbegryplike keuze en makket him lulk. Hy tinkt dat it turnbûn besiket it Epke sa muoilik mooglik te meitsjen, ten faveure fan dy oare nominearde, Jeffrey Wammes. Kijk, het is ook niet zo, zo gek eigenlijk dat mensen dat doen. Want je hebt iets wat iedereen eigenlijk had willen hebben. En er is maar één ding van. En dat heb jij. Nou, en dat willen ze natuurlijk proberen van je af te nemen. Ik fyn dat hy der hiel goed mei omgiet. Hy, ja, yn it begjin natuerlik wol even verdrietig en nou, verdorie, wêrom oerkomt dit my? Mar sa snel alwer posityf fan ja, no ja, it is gebeurd en no gean we der tsjinoan. Net by de pakken del sitte, mar steeds wer nije oangripingspunten kieze om de doel watst hast, om dat wer, ja, toch wer, miskien op in oare manier dan, mar wer opnij yn te fullen. Dat komt fanút himsels. Hy is posityf. En, en dy kracht hat er altyd holden. Dus hy, hy wie net ferslein. Troch it missen fan it Europeesk kampioenskip hat Epke noch twa mominten om syn foarm te toanen. De earste is 29 maaie yn Moskou. We sitte trije dagen foar dyn grutte momint yn Moskou. Rint de spanning no op by dy? Ja, toch wol in bytsje. Ja, ik heb op sich giet de trainingen lekker de lêste tiid. Mar ja, it is natuerlik bliuwt turnen, dus it moat sametien noch even gebeure op de op ien momint. En dus ja, de spanning dy nimt dan toch wol wat ta, ja. Ben je klaar voor? Oké, kom op hè. Goed zo. Laat lopen. Laat lopen, goed. Mar ja, ik, ja, ik bin toch wol wat senuwachtich. Ik, ik wie noch yn it hotel en dan bijna de, of yn de bus. Toen hie ik toch wat trillende fingertjes. Nou ja, sa bin ik eigentlik hielendal net, mar ja, toen hie ik it dus wol. Mar it slagget. Epke toant syn foarmbehâld op it earste momint dat it moat. De bliidskip is grut, ek by it thúsfront. Dy jonge hat safolle tsjinslach hân. Hat sa lang mei dy skouder sitten en lang niks kinnen dwaan. En iderien is dy sei wat oer him, hy koe niks. En no de earste wedstriid, bam, hy hellet it metien. Nou, ik tink dat it, dat is, dat is in antwurd, it bêste antwurd wat ik jaan tink ik. Dus ja, super. Hey. Zo. Hey, hey. Kan je? Geweldich. Ja. Nou, fantastysk. Wat in spanning, mar datst dat sa eventsjes wer klear hast. Ja. Ja, hearlik. Dat it lukte. Foar mysels as persoan wie dit it muoilikst. Omdat ik ja, no ynderdaad safolle druk derop kaam en in ûnsekere foarbereiding mei sa'n blessuere west wer bovenop moast komme. En dêr is natuerlik ek fraachtekens fan, kin it, ja, hâldt dy skouder it wol natuerlik op dizze manier. En ek natuerlik dat se wer juristen achteroan sette oer de regels. Of Jeffrey Wammes toch net rjocht op het op de tickets. Ja, dat jout toch gjin fijn gefoel. En dêrfoar wie ik gewoan, ja, woe ik gewoan graach dat ik it koe ôfslute. Gewoan troch foarm te toanen en dan is gewoan it hiele ferhaal is gewoan klear. Want dat gebeurde. Der waard wer druk setten. Ja, ja, ik tocht earst dat it ferhaal klear wie, mar toch wer in kear litte besjen troch juristen. En ja, dat jout toch net echt in lekker gefoel. Waar ik vooral heel veel aan getwijfeld heb, is of de KNGU wel zo blij was dat deze turner ging. In plaats van misschien wel een Yuri van Gelder of een Jeffrey Wammes. En daar heb ik, ik heb me daar het afgelopen jaar heel erg veel mee bezig gehouden om dat allemaal een beetje weg te stoppen. En nou, de procedure nog een keer doornemen en allemaal meer van dat soort dingen. Het vertrouwen daarin was wel heel erg laag geworden. Ik heb de mensen er ook wel zo gewoon letterlijk op aangesproken van hoe zit dat? Zijn jullie eigenlijk wel blij dat deze jongen naar de Spelen gaat? Wat zeiden ze dan? Ja, ja, natuurlijk. Maar ja, nee, als je dan de briefwisselingen of mailverkeer of de stukken in de kranten weer eens te lezen kreeg, dan was er toch altijd weer zoiets van ja, maar ze hebben misschien wel weer een punt. En dan denk ik, ja, dat is helemaal niet zo. De FIG heeft gewoon een hele duidelijke regel en dat is gewoon de beste turner van de federatie. Nou, dat was hij. Dat was Epke. Don't push too far, your dreams are china in your hand. Don't wish too hard because they may come true and you can't help them. You don't know what you might have set upon yourself. China in your hand. Come from greed, never born of the sea, took a life from a barren land. Oh, eyes wide, like a child in the form of man. Ik ga voor de finale. Ja, en in de finale dan heb ik zeker kans op een medaille.